Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Ojja rem jiesa minn nofs ħanaddi! Għara minnaw! Għax kont indunajt bikom, rajtuni għaw! Kont qed nilab naqra ta' parsi qed insuq. Xiġifieri x'kont qed insuq. Ta' parsi kont qed insuq karozza ux. Karozza ta' tfal, ovvjament, mhux ta' kbar. Il-karozzi tal-kbar, il-kbar biss jistgħu jsuquhom. Nħobbhom jiena karozzi, intom tħobbuhom. Karozzi. Karozzi. Kif tistema tqarmeġ u b'saħħitha din litra. Karozzi. Litra K. Ejn ngħiduha flimkien. K. Trid nikdbuha flimkien. Ara ġej. Biex nikdbuha, irridu nagħmlu linja dritta twila l-isfel. Imbagħad ħammorru fin-nofs u nagħmlu linja żgħira diagonali il fuq. U linja oħra diagonali l-isfel. U hemmi litra K. Kitla. Kafe. Karus. Kexxun. Karawett. Kukkudrilli. ABC, danu tal-Malti l-alfabet. DF, inkanta u kollu mill-A sa Z. Ġ, G, I, H, I, I, M. Nitalmu l-alfabet, nieħdu gost inkanta u sewwa. Nitalmu l-alfabet u nieħdu gost inkanta u sewwa. Jekk għawnu tal-Malti l-alfabet. M-N-O, inkanta u kollu mill-A sa Z. P, E, R, S, T, U, V, W. Ix, mbagħad iż-Z u anke Z, Z, Z. Dawn huma tlieti nitra li fih tagħna l-alfabet. Dawn huma tlieti nitra mill-A sa X, Z u Z. Dawn huma tlieti nitra li fih tagħna l-alfabet. Dawn huma tlieti nitra mill-A sa X, Z u Z. Dalgħodu Kika tinsab fit-triq prinċipali tar-raħal ta' Zizi. Kika qed tagħmel xi qadi. F'idejha għandha karta u fuq din il-karta għandha lista ta' kliem biex tiftakar xi trid tixtri. Għandha l-kelma ktieb biex tiftakar li trid tixtri ktieb tar-riċetti għal baba. Għandha l-kelma kappell biex tiftakar tixtri kappell kannella għal Meme. U fl-aħħar il-kelma kuluri biex tiftakar tixtri set kuluri koloriti sabiex tpinġi bihom. Kemm qed tieħu gost Kika mixja lejn il-ħwienet u tħares lemmu lawn? Iwa għaddejja minn quddiem il-ħanut tal-ħelu lemħet kejk kbir. Min jaf kemm għandu toma tajba, miksi biċ-ċikkolata kannella. Fil-pront lemħet lil Nunu għaddej. Ara, Nunu għandu l-kitarra miegħu.
tgħid biħsibu jdoq u jkanta xi kanzunetta? Għax ta' bilħaq. Nunu huwa kitarrist u kantant mill-aqwa u jħobb ħafna l-kant. Il-laħwa kemm qed ngħidu kliem li jibda b'littra K? Ejja ħanejduhom kollha flimkien. Karta bil-kliem, ktieb, kappell kannella, kuluri koloriti, kejk kbir u kitarra. X'ġurnata kella kika b'littra K u kos anka sima jibda b'littra K. K ta' kika. Hej, lesti biex tilabu logħba miegħi tfal. Ħanurikom ftit oġġetti u kliem u intom tridu tgħiduli jekk jibdewx b'littra K jew le. Pereżempju wara, ħanurikom din. Tafu x'inhu dan hux veru? Kelb. Kelb. Kelb jibda b'littra K. U żgur li jibda b'littra K. K ta' kelb. Lesti? Ħanibdew il-logħba issa, okej? Ara ġejja l-ewwel stampa. X'inhi din li qed naraw? Din hija tuffiħa, bravi. U t-tuffiħa tibda b'littra K? Le, ma tibdix b'littra K, tuffiħa tibda b'littra T. T ta' tuffiħa. Ħanraw l-istampa li jmiss. Anara, dan żgur tafu x'inhu? Min jaf kemm tħobbuh intom, Jien żgur nħobbu, tiġqod gerger żgħir. Dan huwa cake. U cake, bliema qitra tibda? Tibda bil-K? Nara, ejja ħanidwa flimkien. Cake! U żgur li tibda bil-K. U tafu xi tfal? Dan il-cake miksi biċ-ċikkulata. U biċ-ċikkulata x'kuluri? Ekku, kannella! U l-kelma kannella ukoll tibda b'littra K. Prosit tassew! U qabel ma nitlaq, nipprattikaw kif nikdbu litra K għall-aħħar darba. Mela, ħanamlu linja dritta twila l-isfel, imbagħad immorru fin-nofs u nagħmlu linja żgħira diagonali l fuq. U linja oħra diagonali l-isfel u emmi litra K. Narakom bib! Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax sa maħna nerġaw narawk.